Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Phuloni Revenue Circle Mondol Gulap Ingti four lane alongle along lamki keklangdun. Phuloni Revenue Circle Mondol Gulap Ingti four lane alongle along kachopanglimdun kedodun alamki kedodun. Pinpur dame Karbi Anglong alongri along four lane vanglo pu pen penang an mondol klembang atum kachopanglimdun amen klangponsi non lapuson thakthaksi Phuloni Revenue Circle Mondol Gulap Ingti sitame amen klangdunrok aphi sitame alangliphan pherangke atum karjudamji aphan bor-iponlo sitame alangli Mondol Gulap Ingti abangke kekatlok kachepatulok asonsi theklong. Lasi Gulap Ingti four lane alongle along kachopanglim veklo pusi penang an arat atum sitame ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Karbi আংলঙত এতিয়া নতুনকৈ ৰাস্তা গৈছে, তাত আপোনালোকৰ মাটি গৈছে নেকি? অ, গৈছে। কিমান মান মাটি গৈছে? গৈছে, 1.5 বিঘা গৈছে, তো 1 বিঘাৰ পইচা পাইছোঁ, এতিয়াও আধা বিঘাৰ পইচা পোৱা নাই আমি। আধা বিঘাৰ পইচা পোৱা নাই। অ। চৰকাৰলৈ কিবা অনুৰোধ জনাব নেকি যে ইমান দিন হৈ গ'ল আপোনালোকে টকাখিনি পোৱা নাই, ফচি আছে? অ, চৰকাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ, বিশ্ব শৰ্মাই আমাক সহায় কৰিব বুলি আমি অনুৰোধ কৰি আছোঁ। যোনটো আমাৰ পাওনি আছে, সেইটো আমাক পাওক বুলি আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আমাৰ এতিয়া যি পাইছোঁ, আমি যি চৰকাৰক মাটি দিছোঁ, একবাৰে দিছোঁ, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীটো এইকেইটা নাপায় আৰু। হয়। আমি এতিয়া যি পাইছোঁ, আমিয়ে খাই পেলাই শেষ কৰি দিম, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী নাপায়। আমাৰ মাটি থকা হেঁতেন আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীয়েও খাব পালে হয়। আৰু নাতি পুতি যিমানটো আমি পাই, ইমানটো খাব পালে হয়। এতিয়া আমি চৰকাৰক মাটি দি পেলাই আমাৰ নাতি পুতিও নাপায়, যিমান আমি পইচা পাইছোঁ, আমিয়ে খাই শেষ কৰি দিম। আৰু এতিয়া পাবলগীয়া কিমান আছে? চৰকাৰলৈ কি অনুৰোধ কৰিব? যিখিনি পাবলগীয়া আছিলে, তাৰ বাবে কিবা অনুৰোধ কৰিব নেকি? অ, চৰকাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ, আমাৰ যিমান পাবলগীয়া আছে, সেইটো পাম বুলি সহায় কৰি দিব আৰু। আপোনালোকৰ এৰিয়াৰ মণ্ডল কোন আছিল? গোলাপ ইংতি আৰু বজেন ৰম্পী। কিবা তেওঁলোকৰ, আপোনালোকৰ মাটিৰ জোখ মাপ লৈছিলে নেকি? তেওঁলোকক আপোনালোকে জনাইছিলে নেকি আপোনালোকৰ এৰিয়াৰ টকা পোৱা নাই, আপোনালোকৰ মাটিৰ টকা পোৱা নাই? আমি জনাইছিলোঁ, তেতিয়া আমাক কৈছিলে আমাক 50,000 কৰি এজনক দিব লাগে, এনেকা বুলি সিহঁতে কৈছিলে আমাক। হয়। কিন্তু আমিতো সিহঁতক টকাও দি পোৱা নাই, আমাক সহায়ো কৰি দিয়া নাই এতিয়ালৈকে। আমি এতিয়ালৈকে টকাও পোৱা নাই। এতিয়া বছৰ হং হং হৈ আছে, ৰাস্তাও কমপ্লিট হৈ আহিছে। যে আমি ৰাস্তাত কাম কৰিব নিদিলেও আমাক পুলিচ মাতি লৈ আহে ইয়াত। যি তিনিদিনমান আগত আপোনালোকে কাম বন্ধ কৰাইছিলে, সেইবাবে আপোনালোকক ডিফুত মাতি পঠিয়াইছিলে। অ। তেতিয়া আপোনালোকক কিবা আশ্বাস দিছিল নেকি কাৰ্বি আংলং চৰকাৰে? কিবা জনাইছিল নেকি যে টকাখিনি সোনকালে দিব বা তেনেকুৱা ধৰণৰ কিবা জনাইছিল কাৰ্বি আংলং চৰকাৰে? জনাইছিলে, আমি ডিফু যোৱা সময়ত আমাক কৈছিলে, আমি ফোন কৰি পেলাই মাতিম কৈছিলে। এতিয়াও 3-4 দিন হৈ আছে, আমাক আজিলৈকে একো খবৰো কৰা নাই, মাতাও মাতা নাই আজিলৈকে। আজিলৈকে আপোনালোকে একো খবৰে পোৱা নাই আমি এতিয়ালৈকে। আপোনালোকে ARO অফিচত গৈছিলে নে? অ, এইবিলাক গৈছিলে। জনাবলৈ? গৈছোঁ কাউন্সিলত। একো পোৱা নাই আমি। কাউন্সিলতো কেইবাৰ অহা যোৱা কৰিছোঁ, আমি নিজৰ টকা খৰচ কৰি কৰি গৈ আছোঁ, আহি আছোঁ। আমাক যেনিবা আমাৰ নিজৰে দৰকাৰ, চৰকাৰৰ দৰকাৰে নাই, এনেকাহে আমি যোৱা অহা কৰি আছোঁ। এতিয়ালৈকে একোৱেই হোৱা নাই আমাৰ। Richard Tokbi, EM mate Education in Charge, KAAC rat chari klembang pen Langkhang kulat kachobipon atum pen akero pi pajirpon. Matijong niphai 13 arni Langkhang along kulat kachobi mate daily market aphan pura ajo kangting pathe-angji aphan sitame street light sitame akerap piponlo. Duarbagori constituency arlo jasemet Langkhang along kulat kachobi atum aphan local MAC mate Education EM Richard Tokbi kapenkhatpon ateng pen Rilipson Rongpi, BJYM dunmaiphu pen daily market mate kulat dukan kachobipon abangphu bangphi atum aphan street light abol keronpon. Lason thakthaksi kedamtang aphong sitame kulat kachobi atum aphan kerap asai sitame kedengpon longthu pen apot EM Richard Tokbi, Education in Charge, KAAC rat chari klembang bangphu aphan ning karong ning kangsam lo puta Langkhang along kulat kachobi abangphu atum pen akero sitame kulat kachobi vek atum pen kachoro sitame pajirponlo. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Bokolia Police Station keparlo Holy Cross School angden along bike lapen truck kachetong ajok banghini apran kedam. Patumi Matijong niphai 13 arni tili apor malom Bokolia Police Station keparlo Holy Cross School athengno along AS 01 GC 9533 atruck lapen AS 21 D 5428 abike pen ahiring tangrak pen kachetong ajok bike vek bang Bronson Rongphar lapen Robinson Singnar atum kachetong adim along amat apran damjui. Apran kedamjui banghini aphan setame Volongkom Aji Patra Disa Barilong arong asor pusi pangthekpon. Labangso ahoni kepho adim along Bokolia Police Station atum adim palidunsi kadokave alam aputhak setame cheparidengponlo. Phuloni pen Arun Ingti Kathar lapen Volongkom Aji pen Mukrang Terang, Karbi Anglong News. মানে এইটো কেনেকা মানে এক্সিডেণ্ট হৈ গ'ল, আপুনি ক'ব নেকি? এতিয়া দুখন আগফালে 10 চকা ট্ৰাক গৈ আছে। এতিয়া আমি পিছে পিছে আছো। ট্ৰাকটো ইটো চাইডত আছে, বাইককেইটা সিটো চাইডৰ পৰা আহি আছে। বাইককেইটা সি তাত পাথৰত খুন্দা খাইছে। পাথৰত খুন্দা খাই আহি পেলাই এই ট্ৰাকৰ তলত পৰিছে। ট্ৰাকটো কিন্তু ইফালে কাটি দিছে। তবু মানে বচাব নোৱাৰিলে। অ, মানে এইটো এক্সিডেণ্ট হৈ গ'ল, টাৰ্ণিং কৰিব পৰা নাই না? টাৰ্ণিং ল'ব পৰা নাই। পৰা নাই না? Over speed আছে। KAAC kapinkhat aron ateng pen Kha Ingti Mini Stadium Kajor Ronghangpi Memorial Auditorium Hall along akimi VDC Committee lapen BLCC Committee appointment kipipon anparta arongtin rong asar atum aphan setame appointment kipi amei kedengpon. Patumi Matijong niphai 18 arni Rongmongve Kha Ingti Mini Stadium Kajor Ronghangpi Memorial Auditorium Hall along akimi VDC Committee lapen BLCC Committee appointment kipipon anparta arongtin rong asar atum aphan setame appointment kipi amei kedengpon. Bangso amei along akehai Sem Engleng Socheng Dhenta Mondol President ahin pen mei chepahemphuponsi kecheng pen kejut an mei chariponlo. Bangso amei along alohi aman apeng pen lakha 17 Socheng Dhenta Constituency MAC KAAC sangti Kache Rongpipi chetongdun. Anparta ongdung manpeng kedo alohi atum chetongdun. Bangso amei along pen Rongmongve Development Block mate lakha 17 Socheng Dhenta Constituency kepachingthurji aphan pura akimi VDC Committee Chairman arpu akehai Bronson Terang aphansi puthot chedon sar pen pekponlo. Lapen BLCC Chairman arpu akehai Kamsing Bey aphansi puthot chedon sar pen pekponlo. Lapen arongtin rong asar atum aphan ta appointment piponlo. Rongmongve pen Jonasing Tisso, Karbi Anglong News. Socheng Dhenta angkang BLCC lapen VDC chairman lapen ako member atum aphan appointment ke non kevangji aningkan aphan non 22, 23, 23, 24. Laso aningkan aphan kepaklemji rong arat atum aphan ba development keklemji atum aphansi alangli atum aphan neli ahin pen ba council pen appointment. Si alanglitum la tok ano kudakdak ma keklem nangji, kedam nangji, lahai abang alanglitum chairman lapen BLCC member atumsi kadokave alanglitumsi klemponpo. Lapen baki ke neli ahin pen alangli. Tangte pini bangso amei along la VDC lapen la BLCC laso appointment si pipon chot ma, lapen te akaprek kaprek bangson appointment piponlo? Lapen ako isi dolang labang ke rong asar. Rong asar atum aphan certificate mate appointment. Rong asar atum aphan certificate appointment abang ke de Karbi Anglong District Council ba Autonomous Council pen team Karbi Anglong itum CEM sir kejor alangli chepaduk pen ajok la rong asar atum aphan appointment lo, si laso appointment pinang ja je ding olo seta pon seta neli ta homoi ave ma alanglitum aphan atum aphan rong phokep ra pho la-an pini abang ke pilo. Lasi baki kelong rong abang ke alanglitum ako pai amen pini PC office along jomam si ako pai akimi appointment. Tangte kejutsi pini bangso nanglitum bangso amei kedengpon along mate pini VLCC lapen VDC bangso appointment kepipon along non akimi keklempon chengji, kopisi keklemponji ma laso aputhak chingvai chingsaipon ta pado ma? Akimi keklemponji abang ke lapulo non 20 tarik si alanglitum la jitu Gram Sabha abang laso committee atum chehangpo 20 tarik, lasi la 20 tarik along block pen kopipi a-schemes pideng nangji ma alangli